Oke, selamat sore kembali. Selamat sore menjelang malam, guys. Oke, kembali lagi masih bersama Sangalla TV ya, dari Awak Tiromanda dalam rangka pemakaman almarhum Daniel Linggi Kalalembang. Ya, sore ini akan ada ibadah penghiburan ya, sebentar lagi akan dimulai. Tapi tidak apa-apa ya, itu mah. Tak banget tuh ada. Sudah mau dimulai, tapi ya begitulah. Oke. Ba'tu la den semi koster inde te mai inan. Tabe' merupa pokomi sattu ke denmi tu koster na bagi-bagian piki' te liturginta. Loko mai kambaroi potta, da' na aku musua. Io, nakua potta, bai melo de' kindeki' to alang. Oh, potta to. O tae'mo. Jadi petamba kaboro' pa lako kaleta sola nasang, kombai melomo to ke ta pellambi'-lambi'mi te inan ta pakala'bi' to tumampata. Na majelis gereja pira tundui ke te koster ta male bawang ki te liturgi. Io, tabe' lako kamu. Iya, jadi ianna denki la morai umparampo bati'ta, unnolai pa'pudi-pudian, talapori lako majelis jemaat, na susunni tama liturginna. O, denmo te pelapor PKB Siloam. Ia tontongki tole lako kita sola nasang, saba' la tapamumulamo te kamalomban pa'pakatana keluarga-keluarga tu diong Pelu Ba'ba Lantang, Ba'ba Lantang, ta mereke-reke mamai, ta sipulung lan te inde te tarampakke. Inde te tingayo lakkean, na lo mama pada tindialan ke. Iya. Ta mareke-reke mamai. Izin dulu.